Näha siis, et meistrid on ise kohal. Meistrid on ise kohal, kes pakuvad siis oma suuri kiviskultuure. Igasugused motiive, näete, millised rohutud kivid siin. Näha siin on sellised suured kivide väljapanek. Olen kohal. Ja kus siin on kiva, siis ka... Mida saab osta? Näed. Onu tuli kohe kohale ja valmis müüma. Jaa. Siin on nagu suurepärane kivide valik. Suuri ja väikseid. See mahuks kohvrisse isegi. Siin on näha nagu igas suuruses kivisid ja. Oho, siin on sellise punase sisuga. Aga vahva punase sisuga kivi. Tõesti ilus. Ja see ei ole mitte värvitud, vaid see on looduslikult selline punase sisuga kivi. Ikka jälle värava motiiv, siin on selline väga ilus ümmargune värav, leevib sisse. Ja muuses siin ka need teekaunistused, võtta näete, need sellised kivid on pandud siin sellise sinka-ponka. Ka need aeglustavad seda sirge tee energiat. Ja kogu see tee lõpeb ringiga, nagu meil Eestis on mõisaringid. Peatatakse energia kinni ja siin siis saab siis juba rahulikult kulgeda. Ja siin on jälle maas on need katusekivid püstipidi pandud, tehtud selline pind. Sellised varjulised istumiskohad. Eks on ikkagi kuuma kliimaga tegemist ja siis peab seda varju tekitama täiendavalt ja nii, et seda on tehtud nii puudega kui siis ka sellest varjualustid paviljonidega, aga näete, siin on üks selline klassikaline Hiina sild on kaarega. Väike sild on kaarega. Väga, isegi väike sild on kaarega. Ja lootused siin peal, jah. Ja siin on edasi näha siis selline suur kivist Hiina värav, kus on ka kõik sümboolika. Draakonid ja fööniksid ja... Kolm väravat alati. Ja kolm väravat alati, see kolmene jaotus jookseb Hiinas kõikjalt läbi taevas, maa ja inimene seal vahel. Et see kolmest jaotust on näha, aga siin näiteks ütleme värava katuse kihte on kolm ja väravaid on kolm. Ja see osa imiteerib selliseid koopatemplid, nagu me oleme käinud. On Longmeni koopad ja Jungangi koopad, eks ole sellised budistlikud koopad. Ja sama motiivi siis siin siis imiteeritakse. Aga samas ma vaatan, kui mõnusad trepid siit. Ja trepid on, servad on laotud tellistest. Ja luuakse ka niimoodi erinevad tasadun, et siit on hea siis alla. Siin on ka mustrimäng. Ja ka selle tellisega on mustrit laotud. Siia on juba mustrimäng. Siin veel on kividega mängitud. Oi! Kõik see on kivides, etu pidi rõõnastad peale. See on kõik on kividest laotud, et milline panustus, aga fantastilised teed jäävad. Siin on seda tüüpi. Selline varjualune veesilm on siin. Mõnus, siin on mõnusalt jahe. Selles ülihul on siin küll kivi on palju, aga on toodud taimed pottidega sisse. Nii, nüüd on hoopis teistmoodi vormistatud. Need on selline põhjarahvaste stiil. See on täpselt selline nagu mongolid ja mansud ja need vormistasid oma asjad. See on selline stiil. Ma pean silmas just näiteks need katuse otsad ja selline vormistus. See on just selline nomaadidele ja nendele omane, aga tuletame meelde, et Hiinat on valitsenud. Tohib küll. Nii mongolid kui mansud on Hiinat valitsenud. Vaadake, milline uhke asja siin on. On taimi täis kasvatatud ja ülevalt tilgub vesi, et taimed saavad ka kogu aeg kastetud. Ja näete, see on päris suur. See on näha inimeste järgi siin ees. Ammaste ja karjuse motiiv. Ja need on kõik sellise karkassi peale kasvatatud. Hallo! Karkassi peale kasvatatud taimed. Suursugune komplekt. Ja näete, koer on isegi seal. See peaks olema koer. Kõigi eelduste kohaselt. Puhastab oma karva. Järjekordses saeda. Siin on mõnus. Jälle selline parjelef või panoo on see vastas. Ilusete loodusharvati. Ja näete, siin on sellised galeriid, kus siis saab varjus aega veeta. Väikesest peidus. Vaatame, kas leiame ka mõne vaba kohase. Aga siin sees on ka ikkagi jälle veesilm. Kõik kohustuslikud elementid on esindatud. Need taimed ei olegi päris taimed.
siin selle, selle, selle kose all, vaid need on kivist. Ja näed tuvid siin. Luiged. Luiged siin all, kes sellised motiivid. See on selline lembe koht siis. Näed, siin on nendes, nendes ilmselt nendes puurides on tsikaadid või midagi sellist. Vaata, väike värav. Vaata kohe, keerame siia poole. Ja, tõeliselt väike värav. Ja nüüd teisele poole vaadates... Täielik džungel. Troopika, eks ole. Vaat selline aeg. Sangsaa, jah. Aga see ongi juba pool troopika. Siin on selline altari moodi asi või ei ole. Aha. Oi, vetritsid siia. Ja siin on selline bonsai. Lõpus, aga siin oi, vihmutatakse, jah? Jaa, nii mõnus. See on tõeline, siis nüüd me oleme sattunud ühe hooga kohe pooltroopikasse. Näete, siin on erinevad kujukesed. Näete, kus. Ja vee taimed on jälle pottidega. See vastab olukogu, et minu seda puha. Jaa, ja tal peaks ära viia. Ka meie tingimustes sobiks see nii. Oh, Siret kose, kose taustal. Siin on kõige tõsine kosken meesterlis. Ja meil taia kogale ka majast välja. Siin on nüüd sellist hästi palju sellist kiviskultuuri. Vaate, kus siin on. Sellised kivisid, suuri liivakivisid on kasutud. Siin oleks, aga jah, selle pinna peal on väga hea paljajalu käia. See on selline tohutult hea jalamassaas. Nii. Ja me edasi siin avaneb järjest ilusam maailm. See on üks selline välipaviljon, aga see on veel lausa suletav. See on selline klaasidega selline paviljon. Ja siin näete sellised ääregaleriid, kus käia. Aga siin on ka siis vesi. Ja vesi on hästi oluline. Ja siin nad isegi hoiavad sellist vee sellist sirkulatsiooni veidikene. Lähme veel edasi. Siin on hästi palju erinevad kivi kasutud. See on tõeliselt ilus. See on väga sangsaa moodi, jah? Jah. See on selline lõunapool stiil. Siin on selline teissugune siksak sild. Seda nad kasutavad ka, kui ei ole kaart. Siis on siksak vähemalt. See on ka tihti kasutatud. See on ka Hiinas leitav. Täiesti sellised. Ka niimoodi aeglustatakse energia liikumist. Täiesti selline siksak sild. Nii. Ja näete, siin on vesi pandud ka sirkuleerima ja sellised ilusad paviljonid siin servas. Kõik need paviljonid ja ruumid on omavahel selliste käigugaleriidega ühendatud. Mis on pealt katusega kaetud, et saab ka vihmas ilmaga saab kuiva ja väga ühest ruumist teise. Ja siin siis selline klassikaline selline haarega sillake. Ja siis on mägi. Ja mäe otsas ka veel oma paviljon. Ja taas me näeme, et leiame siit kose. Ja see on täiesti kui kost tekitud. Ja käigurahed jätkuvad. Kivine väga, aga need kivid, võt siin on palja jalu hea käia. See on tohutult hea jalatallamas saas. Ja tõdupärast jalatallav on kõik organid ja punktid. Hea on mõjutada siit. Ja näete, väravad, käigud. See on selline väga kivine, kivik taimla tüüpi aiad, aga väga vahvad. Iga selline omavus loob hoopis erineva vaate. Raamid ka nagu sealt poolt läbi nähtava omamoodi ära. Jälle selline kivine aiasupp. Siis on selline bonsai siin. Kivik taimla, kus on roheline nurk. Ja jälle väravad aiad, need väravad aiad. Näete, siis on laternad laes. Hästi kõne. Vaad selline koobas siin järsku. Valgus paistab eri kohtade sisse. Vaad see küll läbi käigu koobas.